Nah, nasib manusia ini sudah baatur, umur, rezeki, jodoh, mati. Tinggal kita menghadapinya dengan husnudzon, gitu aja lagi. Jangan dianggap sugih itu beruntung, jangan dianggap miskin itu hina. Nah, itu aja lagi. Orang sugih beruntung, orang miskin beruntung. Jangan ada lagi pendapat orang sugih beruntung, orang miskin hina. Jangan. Itu karena timbul membedakan. Lalu karena orang sugih dimuliakan, orang miskin dihinakan. Kalau beruntung, beruntung aja berdua. Bab tawakal itu sederhananya kayak itu aja tah. Jadi nang mana betoko, betoko, nang mana behuma, behuma, nang mana usaha, usaha, nang mana munjun, munjun, nang mana menjahit, menjahit. Rezeki tadi nang kita hadang itu siapa? Ya Allah. Allah nang kita hadangi. Nah, nasib manusia ini sudah baatur, umur, rezeki, jodoh, mati. Tinggal kita menghadapinya dengan husnudzon, itu aja lagi. Jangan dianggap sugih itu beruntung, jangan dianggap miskin itu hina. Nah, itu aja lagi. Orang sugih beruntung, orang miskin beruntung. Jangan ada lagi pendapat orang sugih beruntung, orang miskin hina. Jangan. Itu karena timbul membedakan. Lalu karena orang sugih dimuliakan, orang miskin dihinakan. Kalau beruntung, beruntung aja berdua. Nang sugih beruntung, nang miskin pak untung juga. Karena kedua-duanya sama, ada harapan masuk surga. Kalau pang orang miskin ada harapan masuk surga, ada ya harapan. Dan nilai mulia lawan kada itu kada dengan dunia. Nah, orang dunia menilai dengan dunia. Nah, ini salahnya. Ini orang dunia tuh kayak itu tak. Bila sugih, wah untung nyawa lah. Rumah nyawa gonol, duit nyawa banyak, untung nyawa. Danang sekong nih kesian nasib nyawa. Waluh, tia waluh. Hidup menderita, sakit pada kayap. Kada buntungnya, buntungnya. Malah kalau dipikir-pikir telah mun hitung-hitung buntung nang miskin. Bujuran. Orang miskin ini hidupnya nang nyata tolah di akhirat kena masuk surga kada behisap. Mbak apa nang dihisap apa? Rokok aja kada bisi. Apa nang dihisap? Nang dihisap apa? Orang behitung inya bedahulu masuk surga. Orang lagi beperiksaan inya mendusur sudah. Inya kada bebagasi. Bagasi kedada. Satu keuntungannya, ya kalah. Nah, kedua, orang miskin ini biasanya tahu diri. Hendak kayak nukar sate, duit dada, udah naya lagi dah. Mbah, titik liur. Melihat sate nih, titik liur. Kenapa? Gigi gereda lagi. Lalu titik kayak liur. Ada orang nang sugih, apa aja ada, inya itu kada pernah puas. Nah, itu orang sugih. Ada orang miskin ini barakat ma'arit, hidup tuh nyaman. Sudah hai inya. Mbak kayak apa lagi undang nih? Kada kawan nukar sate, sudah hai. Kada kawan nukar kendaraan, sudah hai. Kawainya menyudahi itu nah, sudah hai, walau terpaksa. Tapi kawa sudah hai, artinya titik tah. Ada orang sugih, nya kada kawa menyudahi, asa andak kita harus, nya ada duitnya. Jadi kada pernah menyudahi. Mbah sudah makan neng ini hendak neng ini pulang, mbah nukar benda neng ini hendak neng ini pulang.
Jadi babila tuntungnya, babila puasnya. Jadi mau dipikir-pikir itulah bagus miskin pada sugih. Apalagi nang kayak kita orang nang kada wali ini nih. Kita nih kada wali, orang kada wali ini mengikuti sugih banyak bodorot pada manfaatnya. Jar orang bila sugih pemurah, mana pemurah? Beengken iya. Bunyinya nih bahwa orang sugih itu disuruh pemurah karena nama ikuti nilai wali, lain orang soleh, beengken iya. Oma ba ojek aja berhitung kan, cari transportasi yang paling murah dicarinya, beca berapa, ojek berapa, taksi berapa, hakon bakunyong kan bungol kala sugih lah. Nah bunyi sugih jadi kada nama ingkutinya lain wali, nama ingkuti sugih ini lain wali, orang soleh kada lalu saraba salah. Taharat amas pada tangan loco juga. Menampayakan amas tah ke situ kemari. Padahal tangan itu anugerah Allah luar biasa sudah. Coba biar ada amasnya tangannya dada. Larang harga tangan kadosa nang istilahnya kadada setrok aja gin tangan nggak ada berguna lagi, apalagi pagat. No hakon, mun sudah amas sampai ke siku ada kegampangan menanampayakan tuh saruan. Oh baju hakon aja handap, penampilan itu amas nang ditampilakan. Ada lagi nang menampilakan awak ya nang baju tuh kentat banar, mentang-mentang susu gonol, burit gonol, kentat banar, menanampayakan. Ya, nah, mendipikir telah. Hakon muha kada bungas pada bungas, muha kada bungas ini apa yang ditampilkan? Kepingin tampil tuh kada ada, kenapa? Berpikir loh nak tampil berpikir, muha tuh rata, sudah rata hirang nggak pulang, bungas kada, jadi berpikir anak tampil tuh kada ada, untung. Nah, ada nang bungas-bungas nih dah hendak mana nampilakan kebungasan, malah lagi menggoda orang dengan kebungasan, kan malah mudarat nikmat itu. Nah, kenapanya nikmat itu dipingkuti lain wali, nama ingkutinya lain orang soleh. Jaka orang soleh wali kah nama ingkuti nikmat tuh aman. Ini namanya ikuti kayak kita orang awam nih, cuma loconya kita nih koyok lawan sombong-sombongnya, model wani dan mampu mengikuti sugih model tah. Ih, mengikuti sugih itu wani benar, padahal bahayanya luar biasa. Bujuran. Berapa banyak orang nang sibuk mencari dunia, timbul sembahyang kada, bewirid kada, bejikir kadahan. Arayan hidup bahari Yasin terbaca, Quran terbaca, nuntut ilmu rajin, kenapa? Miskin. Saruan pinaracap, kenapa? Lapar. Wih, ini kita lihat lagi saruan, kenapa? Ainya kawan nukar makan seronganan. Bagus miskin. Nah jadi kayak itu aja sudah, sugih buntung, miskin buntung, itu aja. Jadi kadang bedakan. Bagus saja. Nah akhirat itu, nah nang mati husnul khotimah tuh nang buntung. Nang kita nih belum lagi buntung, mun kada mati karena husnul khotimahnya buntung. Nah jadi nang mana betoko nang mana behuma. Cuma sebutin aja, jangan sampai menggawi nang haram. Itu aja sudah. Biar aja hasilnya tuh banyak asal halal. Mujuran. Daripada gawian tuh hasilnya sedikit tapi haram. Nah, korupsi duit masjid kan misalnya, dicuntannya. Nah, jangan mengorupsi duit masjid, malang-alang bebayanya sedikit hakot.
loco juga. Nah bebinian nih, biar aja rezeki itu sedikit tapi halal, nah daripada sedikit lalu tapi haram. Ya kan? Misalnya dapat 50.000 tapi halal, dapat 1.000 tapi haram. Nah mana ikan makon? Sawat memilih nang 1.000, bungol pada kayap apa bisa. Nah ini tempulo dulu. Nah jadi panitia Masjid Jami kegiatan maulid di sini sebelum di Citra. Di sini kita malam Ahad ini mengadakan juga insyaallah acara 17 November atau 9 Rabiul Awal ya. Acara seperti biasa kayak ini Pang, cuma ada puji-pujian kepada Nabi. Nah jadi rencana dari pengurus masjid, hasil celengan yang beredar di malam Ahad itu akan dimasukkan ke dalam biaya. Insya Allah bisa pian ditukarakan makanan. Nah, makanannya makanan tadi Pak. Kada jadi asal memadahkan lawan pian celengan yang beredar pada malam Ahad sebelum acara itu akan berapa dapat dimasukkan ke dalam pembelian makanan buat jamaah seadanya. Artinya asal ada. Nah jadi hari malam Ahad tanggal 17 November. Nah, karena hanyar acara hari Selasanya nang 12-nya di Citra. Nah jadi madahakan aja. Kalau ada napi nabalabihan duit jangan dibuat. Kada payu. Duit ribuan tuh labihan jangan disumbangkan. Berarti nyata kada payunya. Labihan. Palsu berarti duit tuh. Nah ada duit masukkan ke celengan buat nang malam minggu. Lawan nang kedua kalau ada nang menyumbang jar Masjid Jami datangi ke sekretariat masjid buat nang malam minggu. Ini minggu ini tanggal berapa nih Beb? 28 lah, 27 28 lah, berarti 28 minggu kena tanggal berapa? Tanggal 4 lah. Nah minggu kenanya pulang tanggal 4 tambah 8 12 lah, anggap 11 lah. Nah itu hanya tanggal 17-nya. Nah itu acaranya tuh. Berarti minggu ini minggu kena nah gitu 3 kali lagi. Nah di sini kita mengadakan juga panitia masjid nih. Nah tempululun ingat dulu tuh. Nah jadi sederhana arti tawakal itu aja tah. Kada marusak tawakal betoko tadi. Kada marusak tawakal behuma. Nah cuman yang kita jaga sebuting bahwa becari dunia nih. Janganlah kita tak umpat-umpat. Orang sugih itu beruntung, orang miskin itu hina. Jangan umpat-umpatan. Jangan bisa. Orang sugih mulia juga, orang miskin mulia juga. Nya hendak kayak babaju hanyar duitnya dede. Nya hendak mana besepatu harat duitnya dede. Nah, kan yang penting halal, yang penting besepatu biar aja murahan. Apalagi benganga kasihan kepala sepatu tuh. Duitnya dede kita hormati, makannya kita. Sidin manusia juga. Oleh karena itu makruh bahkan bisa haram kalau undangan membeda-bedakan mana orang sugih mana orang miskin. Orang sugih dimuliakan, orang miskin dihinakan. Kada boleh kita datang ke saruan itu. Kenapa? Karena perang membedakan dunia. Miskin kah sugih kah sama aja. Cuma tebarungan bener kesian baju buruk. Ada nang bedaster saruan. Ndak ada bajunya kada apa-apa. Masuk pesandal gapit kesian membawa dompet nang ke pasar rajin tuh. Kada apa-apa sidin undangan juga suruh duduk di kursi nang nyaman juga tah.
tatayakan kalau orang sugih, bahkan kalau kawa orang nang banyak duit nih, paraki orang nang miskin-miskin na tatai duduk karena orang miskin nya kada jua minta duit, nya kada jua nang model pina menagih, kada pang nilainya minta duit tuh pada kada bari sudah ada duit ya dada, nah nilainya hendak jua atau minta munnya ada aja duit bari. Ringkas kata, jangan nilai orang dengan dunia, titik itu aja, titik biasanya. Mudahan kerusakan penilaian ialah kala dunia jadi penilaian. Mudahan mbah orang sugih paji masuk paji pang tempeleng sekali. Mbah orang miskin nggak ada tahu muha nyawa, coba nyawa jadi orang miskin nggak ada heran orang kayak itu kayak penyawa. Nah mudahan lah santai aja kita. Jadi dang sebutin aja nah, satu kada merusak tawakal, dua mudahan kita diberi rezeki nang halal, amin ya Allah. Mudahan biar banyak asal halal, bujuran tak, biar banyak asal halal, nyaman berbagi-bagi. Karena bila makanan itu halal berasih hati, bila makanan itu haram rigat hati, kesian. Oleh karena itu ulun bepender lawan bubuhan pesantren-pesantren yang menggaduh akan santri-santri bahwa hendaklah nang menukarakan makanan buat santri itu orang alim yang tahu jual beli. Ketika inya menukar iwak, ketika inya menukar sayur, ketika inya menukar baras, baakat supaya jual belinya soh. Kemudian itu nang dimakanakan ke pelajar santri nang menuntut ilmu agama, berharap jualan dan tukaran tadi baras iwak sayur nang dimasak di dapur pesantren dimakanakan ke santri, mudahan itu halal dan bersih. Lalu santri tadi hafalannya kuat, ilmunya berikit, akhlaknya mulia. Kenapa? Karena makanannya halal. Tapi amun nang menukar barang makanan ini adalah orang nang kada alim, baakat kada, dimakanakan ke santri, ke pondok-pondok nih pesantren, anak santrinya itu makan, makanannya kada baakat, makanannya haram, iya nang lalu temakan nang haram. Karena kunci makan itu kan batu tukar, amun nang batu tukar nih bungol baakat kada, dimakanakan iya nang lalu jangankan kada tuan guru jaheng, karena tak untal nang haram, karena temakan nang haram. Nah jadi pesantren nang memalamakan santrinya, memalamakan pangarannya tah, memakani, meminumi, itu makanannya harus nang halal masuk ke dalam pesantren tadi, ya kah? Nah insya Allah dengan makanan nang halal tadi, ujar man akalal halala ata'at jawarihuhu, siapa makanannya halal rajin awaknya beribadat. Ayo aja. Sama di rumah kita, munang kita suruh nang menukar nih bungol, alim kada, baakat kada, nukar iwak kita nang mahantupnya, iya nang lalu tuh temakan nang subhat atau temakan nang haram, lalu heng, tau lah heng, nah heng. Soal kajang didapat, soal fungsi kanyang ada didapat, ya berkat ngarannya. Nah, kanyang dapat cuma berkatnya kada ada. Kenapa? Nya kada bujur. Nah itu tah.
Nah jadi itu aja, satu usaha tetap, dua mudahan halal. Amin amin. Bahasa Banjarnya, ya Allah kami hendak sugih tapi duitnya halal. Kami rela seadanya asal duitnya halal. Bahkan tolong wanita-wanita, istri-istri mendukung suaminya. Bahkan berani ngomong dan berkata, suamiku sayang, ulun tahan menyandang lapar, tapi ulun kada tahan menyandang api neraka. Pian mungkin begawi belang kambingan, wayah dapat wayah kada. Lalu hidup kita kada kaya orang, lapar, makan kada kaya orang, perabot rumah kada kaya orang. Ulun tahan itu semua, ulun mampu itu semua. Tapi kalau pian datang membawa duit yang banyak, mau beli perabot rumah bisa, mau makan nyaman bisa, tapi duitnya haram, ulun kada tahan azab neraka. Ulun tahan lapar daripada azab neraka. Biar sedikit ulun lapar kada apa-apa. Karena lapar paling gancang 60 tahun, itu kan kada kan 60 tahunnya juga lapar. Ada aja sehari itu makan, paling kada 2 hari ada aja makan. Paling kada toh, kada mungkin kalau orang seminggu kada sing makanan, kada mungkin. Pasti makan aja, pasti minum aja. Ulun tahan lapar, tapi ulun kada tahan azab neraka. Nah bebinian dukung pulang laki-laki pian nang kaya itu. Jangan pian malah menagih, pian harus cari duit. Bila pian kada dapat duit, jangan bulik. Laki kasihan sudah kurus longor pulang, mikirakan kayak apa bulik supaya dapat duit. Nah ya nang duit masih gitu dicuntan tak, ya nang duit langgar dicuntan. Karena bini mancam jangan bulik kecuali dapat duit. Pian bilanya kadadam bawa rezeki, hari ini kedusa bulik. Ya Allah, bini nang kaya ini ngarannya duplikat hantu. Tapi kadada kita orang Islam kada kaya itu, malah berani ngomong, sayang pian bila kada dapat nang halal bulik, kita baik belapar daripada menyandang api neraka. Kada apa-apa lapar, malah kita rajin beribadat. Bujur-bujurnya lapar tuh kada ada kulayan selain dah kena sembahyang baca yasin. Coba lihat orang puasa tajapai Quran, coba lihat orang puasa atau umpat sembahyang taraweh, sembahyang sunat. Coba lihat orang puasa umpat ibadat tengah malam nya lapar. Padilat lapar mendorong rajin beribadat. Udahan, tolong laki-laki pian gani untuk memberi semangat. Lawan nyaman juga didengar, pian kada apa-apa rezeki sedikit, ulun kada mempermasalahkan sedikit lawan banyak. Ulun mempermasalahkan halalnya, nyamannya laki berpikir tenang benar, awak sehat neng itu. Ya. Tapi mun pian jangan bulik kecuali sakitnya hati laki. Mudahan dan ibu binian nih nyawa biar reja kada beperabot rumah di surga, karena kastok nyawa lebih larang daripada dunia dan isinya. Biar reja nyawa kada bekursi rumah di surga, karena lebih mahal dan lebih mewah diisi harta. Kada apa-apa, ayo ja. Ulun hendak jual guru di sini, amun ada, mun kada ada kada usah mikirakan. Nah kayak apa lagi nah, mudahan aja di rumah tangga nyaman, negara nyaman, kampung nyaman, senyum bertaan, keluar nang laki begawi, bulik nang laki senyum, nang bini senyum. Laminya duit kada masalah lagi, ada disyukuri, kada ada beranayan maraminya. Ini bila kada ada duit mau ungutan di buncu-buncu rumah. Si kong merista, si kong mau ada duit, masih komo ada duit, jadi jangan laki pun dosa apa kau dari, jadi jangan bini banyak benar dosa kita, kada ada hubungan. Allah udah mengatur, miskin bu untung aja, sugih bu untung aja.
Kadada sugih itu orang buntung. Sa'labah tuh buntung lah, sugih. Korun tuh buntung lah, sugih. Sampai weh ini terkenal bila nyari tabuk tanah dapat ngarannya harta siapa? Harta karun. Bijin lon karun lo ambil tak? Sugih buntung lah, Sa'labah. Kada diterima oleh Nabi, kada diterima oleh Sayyidina Abu Bakar, aya buntung lah. Orang sugih kada pasti buntung. Buntung aja sudah kayak dia sugih buntung, miskin buntung. Sudah. Yuk cari nang halal. Nang halal dicari, masya Allah. Ngalih bana guru yang mencari nang halal. Ini kadang ngalih nyawa nang hendak sugih. Amun nyawa kada hendak sugih, nyawa banyak aja nang halal bujuran. Asal hidup aja mun hendak sugih, nah ini nang berbahaya. Nyawa hendak sugih, hendak labih pada nang ada. Coba hendak makan aja hidup di dunia nih, cukupan aja. Memang ada sugih pang, kendaraan ada bisi, sepeda dahano kada bisi, jual rumah bebayanya ada. Mengaran cukup hidup aja, mati habis saya kesah. Mun nang hendak sugih, nah ini nang mau tercabur nek. Tokokot dang subhat, tokokot dang haram. Asal makan aja. Apalagi bulan Maulid, jamin makan. Tiap malam ada aja acara. Duduk di pelataran mendengarkan tonton acara makanan, jurang umpat, penggancangnya pulang. Nah, makan aja. Bulan Mi'raj itu juga. Ya 2 jam maulid don Mi'raj. Ya Allah, maulid hari lahir, Mi'raj hari Isra Mi'raj. Nah, apalagi sudah kadada seorang bayi yang lahir seperti Rasulullah. Kadada kelebihan Allah kepada siapapun seperti yang Allah berikan kepada Rasulullah dengan Isra dan Mi'raj. Kalau kita melihat kudrat Allah, lading digayatakan pagat daging itu biasa. Kalau kita melihat kudrat Allah, orang bisa berjalan di atas banyu, berjalan jadi kita, wah kuasa benar Allah, hebat Allah menjalankan seseorang di atas banyu. Batu melihat pulang orang terabang di angin, hebat Allah, kawa kuasa menjalankan orang di angin. Namun beruntung Rasulullah dilihatkan kekuasaannya yang tak pernah dilihatkan kepada yang lain, yaitu Allah kuasa, Allah kawa melihatkan zatnya yang mukhalafah. Zatnya ini mukhalafah, kada sama lawan nang baharu, kada serupa lawan nang baharu. Kawa Allah melihatakan lawan Nabi Muhammad. Nabi Muhammad dilihatakan oleh Allah zatnya yang mukhalafah. Maka betapa dengan memperingati Isra dan Mi'raj, kita seperti menonton kekuasaan Allah yang puncak. Kekuasaan Allah yang puncak. Kalau Allah kuasa, lading tatakakan ke daging pagat alami. Orang berjalan di atas banyu, Allah kuasa. Allah menjalankan orang di angin, kuasa. Ini kada malang-alang Allah melihatakan zatnya yang mukhalafah lawan Rasulullah. Mati kita memikirkan kayak apa? Lalu linuriyahu min ayatina. Itu baru min ayatina. Allah dengan kuasanya menampaikan kepada Nabi Muhammad, hai kekasih unda Muhammad, unda punya kudrat. Kekuasaan unda mampu melihatakan lawan nyawa tentang diri unda yang mukhalafatuhu ta'ala al-hawadis. Nah, di film Nabi Adam kadada itu, di film Nabi Nuh kadada, di film Nabi Idris kadada, sampai Nabi Isa kadada. Di dalam film Nabi Muhammad ada. Ini kelebihan yang tersendiri. Makrifat kita kepada Allah jadi bertambah. Allah itu bujuran kuasa dengan sering-sering menceritakan kisah Rasulullah, sering-sering membaca maulidnya Rasulullah.
membaca riwayat hidupnya Rasulullah, baik Diba, Burdah, Maulid Habsyi, Maulid Berjanji, itu semuanya kisah-kisah dari lahir sampai Isra Mi'raj sampai pulang sidin wafat, semua itu mengesahkan Nabi Muhammad. Semua itu membuat kita tahu, oh Allah tuh harap benar, Allah tuh harap benar. Lahir aja sujud, bayi mana lahir sujud, baju kita harapan Allah Ta'ala, hebat. Belum lagi kelebihan, kehebatan Sayyiduna wa Habibuna Muhammad, semua menggambarkan kehebatan Allah. Di film Nabi ini kita tambah makrifat lawan Allah, tambah tahu oke itukah Allah, oke itukah, karena mun kada melihat kada yakin. Nah, baik di diri kita atau di diri orang sama ya, film Allah juga nang diputar. Nah, di dalam film Rasulullah semua menampakkan kebesaran dan kebesaran, keagungan, kehebatan, kekayaan, kasih sayang, semuanya. Semua kasih sayang Allah, kesugihan Allah, kehebatan Allah, semuanya. Nah, Maulid Mi'raj. Jadi kada betah kelaparan, barakat Nabi. Belum lagi ini di Banjar, alhamdulillah kada Maulid Mi'raj aja. Bahwa bila apa-apa kisah Nabi, karena anak pinandulon Tuhan bang, kada salah. Bepengantenan Maulid, nah, betahlil Maulid, kada apa-apa. Karena Maulid itu maksudnya kisah Nabi dari lahir sampai meninggal sampai seterusnya. Kisah tentang Nabi. Nah, kisah Nabi ini kisah Allah Ta'ala yang nampak ceritanya dalam kehidupan Nabi, yang tidak ada kisah, yang ada hanya di diri Sayyidina wa Habibina Muhammad. Seperti Allah melihatkan zatnya itu kada ke Nabi Adam, kada ke Nabi Idris, kada ke Nabi Nuh, hanya ada dalam dirinya Sayyiduna wa Habibuna Muhammad. Lala rancaki baca maulid beberkat. Namun sudah nang assalamu alaika zainal anbiya'i, assalamu alaik. Ada kegampangan sampai seterusnya. Nah, Al-Faslu Tsamin fil Mahabbah, pasal yang ke-8 pada menyatakan kayak apa gerang mencintai Allah. Bujur juga. Supaya mencintai nih lawan Allah. Adapun mahabbah yakni kasih akan Allah itu, maka yaitu sifat kepujian yang dipuji oleh syarak dan agama, dan yaitu satu martabat kedudukan yang tinggi bila punya cinta lawan Allah, yang semua itu menyampaikan kepada makrifat, timbul tambah pinandu lawan Allah subhanahu wa ta'ala. Seperti firman Allah ta'ala, fasawfa ya'tillahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbunah, dan lagi akan mendatangkan Allah dengan kaum yang kasih ia akan mereka itu, dan mereka itu pun kasih akan Allah. Dan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, ahibbullah lima yaghdukum min ni'amih wa ahibbuni li hubbillahi iyaya. Kasihilah oleh kamu akan Allah, karena Allah memberi karunia akan kamu daripada beberapa nikmatnya, dan kasihi oleh kamu akan daku, kata Nabi, dengan sebab Allah kasih akan daku, jadi kalian harus cinta kepadaku. Langkah pertama, cintai Allah. Caranya sederhana mencintai Allah, puji Allah. Caranya sederhana supaya memuji Allah, jangan pernah menilai Tuhan itu jahat kepada kita. Selalu hati dan pandangan kita merasa dan memandang Allah itu baikan lawan kita. Nah, kalau hati kita merasa Allah itu baikan benar lawan unda, pasti memuji. Ketuhukannya siang, malam, pagi, sore, Allah baikan benar, Allah baikan benar.
walaupun bala tonang datang Allah baikan manar. Parut sakit, kepala sakit, gigi sakit, duit kadada, orang menghina, keluarga kadada nama heraninya, baikan Allah ada nih hikmatnya, pasti ada kebaikannya. Mungkin Tuhan anak mampuni dosa unda, mungkin Tuhan anak menaikkan derajat unda. Kala pandangan masih seperti itu, insya Allah pujian tetap terucap. Bila memuji, insya Allah cinta. Itu aja. Nah, jadi penghalang cinta pandangan kepada negatif. Nah, itu aja sederhananya. Jadi amalan sederhana supaya tumbuh cinta lawan Allah ini kayak pegerang, supaya suka lawan Allah. Cirinya tandanya memuji. Orang memuji pasti suka, orang suka pasti memuji. Nah, supaya memuji dan suka tadi kayak apa? Itihi nang baik-baiknya, pandang nang baik-baiknya. Nah, ujiannya karena Allah datangkan kelakuan nang tina malalain. Bala Allah gawe, musibah Allah turunakan. Kadang-kadang di luar logika apa rumusannya ini, tapi inya tetap memandang pasti inya ada baiknya, pasti ada hikmatnya, pasti inya dalam kejadiannya ada hikmatnya, ada baiknya nang positif terus dipandangnya. Jadinya lawan Tuhan tuh tetap memuji, lawan Tuhan tuh tetap suka. Berkat memuji dan suka itulah cinta. Seperti Nabi Ayub yang diuji oleh Allah bahwa rumah beliau hancur, bini beliau matian dan meninggalkan, serta anak-anak matian. Orang kampung mengusir dengan alasan penyakit nang diawak sidin nular kepada yang lain, hingga beliau diasingkan ke satu tempat yang tersembunyi. Apa kata beliau? Rabbi inni massaniyadh. Ya Allah, pian datangkan beberapa musibah yang beruntun dalam hidup ulun, tetapi wa anta arhamur rahimin, pian selalu bertambah sayang lawan ulun sebenarnya. Siang malam pagi sore hancur rumah pian sayang lawan ulun, mati anak pian sayang lawan ulun, pian tuh bertambah aja sayang lawan ulun. Lalu pujian terucap, wa anta arhamur rahimin, wa anta arhamur rahimin. Padahal nih rumah hancur, padahal nih bini mati, padahal anak mati, harta habis, diusir dari kampung, masih mampu berkata wa anta arhamur rahimin, masih mampu jujur berucap engkau selalu menambah-nambah sayang dan cinta. Nah, mudahan itulah anu awal. Jadi kayak apa jar supaya lawan Tuhan tuh jatuh cinta. Arti cinta tuh suka, suka tuh lalu memuji. Nah, supaya ketujuh lawan suka dan memuji itu kayak apa? Jangan dianggapi gawian Tuhan, jangan dinilai nang kada-kada gawian Tuhan, jangan tersinggung lawan Tuhan, jangan menganggap lawan Tuhan. Apalagi sudah Tuhan Ar-Rahmanir Rahim, apalagi sudah Bismillahirrahmanirrahim, apalagi sudah betul Alhamdulillahi Rabbil Alamin, apalagi sudah Alhamdulillah, apalagi Ar-Rahmanir Rahim, apalagi sudah. Apa memadahkan Tuhan kada adil tuh apa alasan? Madahkan Tuhan jahat tuh apa? Ini nang bikin cinta kita hilang, ini nang bikin pujian kita stop. Nah, itu dasar dulu. Jadi jar Nabi, cintai Allah karena Allah baikan lawannya. Puji Allah, padahkan Allah tuh baikan, padahkan Allah tuh pengasih, padahkan Allah penyayang. Nyawa jatuh cinta karena lawan Allah. Bila sudah nyawa cinta lawan Allah, cintailah orang yang dicintai Allah. Nah, unda termasuk orang yang dicintai Allah, ujar Nabi. Maka cintailah unda karena Allah, sayangilah unda karena Allah, hormatilah unda karena Allah. Allah sayang lawan unda, Allah cinta lawan unda, cintai unda juga, tapi karena Allah, bukan karena nyawa, bukan karena unda, tapi karena Allah.
Allah sayang lawan munda aja Nabi. Apalagi ayat innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Cintai Nabi. Kenapa? Allah cinta lawan Nabi. Orang yang cinta dengan seseorang akan mencintai apa yang ia cintai. Orang yang sayang dengan seseorang akan menyayangi apa yang ia sayangi. Pasti. Amun Allah cinta lawan Nabi, ada nang kada cinta lawan Nabi, berarti kada bujur cinta lawan Allah. Kayak itu aja, sederhana. Jadi ujar Nabi, kasihi oleh kamu akan Allah karena memberi karunia akan kamu dari beberapa nikmatnya, dan kasihi oleh kamu akan daku dengan sebab kasih Allah Ta'ala akan daku. Allah Ta'ala kasih akan daku, ya cintailah aku. Nah jadi itu langkah pertama. Mudahan ada cinta di hati kita. Mudahan ada cinta. Cinta kepada Allah, cinta kepada Rasulullah, cinta kepada orang-orang saleh. Mereka Allah, Nabi, orang saleh. Allah apa ujar ulama? Munazzahun anin naqais. Allah maha suci dari kekurangan. Para rasul, para nabi ma'sumun. Mereka orang terpelihara dari dosa. Orang-orang saleh mahfuzun. Seandainya mereka jatuh dalam dosa, Allah langsung ampuni mereka. Maksudnya jangan pernah lihat kekurangan Allah. Karena Allah maha suci dari kekurangan, jangan lihat kekurangan Allah. Nabi dan Rasul ma'sumun, terpelihara dari dosa. Berarti kada boleh memandang dan menjelekkan para Nabi dan Rasul. Orang saleh, wali-wali mahfuzun, dapat dosa juga langsung diampuni oleh Allah. Berarti jangan juga lihat kesalahan dan kekurangan mereka. Itulah cinta. Cinta kada pernah lagi melihat kekurangan. Cinta membuat orang buta dari kekurangan. Cinta kada lagi mempermasalahkan kekurangan. Cinta membuat orang jadi sempurna. Sederhana, CHINTHA. CHINTHA. Orang jadi sempurna. Orang jadi sempurna. Kenapa? Karena cinta kada rela memandang sisi jelek. Cinta hanya memandang sisi yang positif. Ya jamalan qad tajalla bil masyariq wal magharib, dan seterusnya. Semoga Allah berikan kita cinta yang suci. Moga Allah berikan kita cinta yang tulus, sehingga hati kita bersih dan suci. Kita melihat kekurangan orang, mudah-mudahan kita bisa mengerti. Melihat dosa dan kesalahan orang, kita bisa mendoakan. Semua itu adalah terdorong atas dasar nama cinta kita kepada Allah dan kepada Rasul dan kepada orang saleh. Amin, amin ya rabbal alamin. Minta ampun, minta ridha dunia akhirat. Mari kita bertahlil seadanya, terus berdoa kepada Allah buat menghadiahi semua orang-orang yang telah mendahului kita, guru-guru kita, terutama Guru Bangil yang kebetulan malam ini acara haulnya beliau. Mudah-mudahan kita ditulis orang yang hadir, orang yang masuk golongan-golongan mereka. Amin amin ya rabbal alamin. Afdalul